Ayŏng amai adơi, met wa ơi adơi ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Hrơi anai sĭt si, hrơi mrâo, thŭn mrâo, mlan mrâo. Snăn akâo kơ jih jang drei, brei Aê Diê tuh klei suaih pral đăp năng. Brei Aê Diê mkrah hdră, ngă êlan hlăm Đêga lăn dap kngư drei dôk lăn Tây Nguyên dih. Jang mâo klei tăp mđơr. Snăn drei ƀuh lu anôk ƀuôn sang, lăn ala dap kngư drei, knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu tŭ juă ngă sat. Snăn drei amâo mâo bi kngăr ôh Yuăn pia, Đê pia, Yuăn pia không ngạc nhiên ñu pia. Kơ klei tŭ juă ngă sat, mă pô anai leh, mă pô dih. Tui si drei ƀuh hră čih hlăm ñu pia Truyền Đạo kdrêč 5, êlan 8. Snăn ñu čih snei: Đừng ngạc nhiên ñu lač, nếu con thấy ñu lač, cảnh người nghèo bị áp bức, về công lý bị chà đạp trong xứ ñu lač, vì mỗi công chức đều phục vụ người cao cấp hơn mình, cấp này lại phục vụ cấp cao khác nữa. Snăn drei ƀuh anăn, êlâo dih drei ƀuh, msĕ si Nguyễn Phú Trọng, ñu mă bruă, ñu tổng bí thư. Hlăm anăn mâo mơh, msĕ si drei ƀuh anăn, Nguyễn Xuân Phúc, ngă chủ tịch nước. Êdei anai leh anăn Võ Văn Thưởng, leh anăn hlăm Quốc hội msĕ si ñu pia anăn chủ tịch Quốc hội, ñu pia anăn msĕ si sa čô mnuih. Ñu pia anăn Vương Đình Huệ. Snăn leh anăn mdei leh phung anăn. Leh tiếp tục Tô Lâm, mă bruă msĕ si drei pia anăn chủ tịch nước. Leh anăn ka mâo mdei hrơi mdei mlam leh anăn ñu ngă mă bruă ñu pia tổng bí thư. Leh kơ leh mă bruă kơ tơlơi tui anăn, Lương Cường mă bruă chủ tịch nước. Leh anăn ñu pia anăn, kơ anăn Phạm Minh Chính ngă thủ tướng. Leh anăn drei ƀuh yơh, klei tŭ juă ngă sat drei ăt snăn mơh, amâo mâo mthê lŏ. Pô anai mdei, pô dih mă bruă snăn čang mâo klei đĭ kyar. Kơ anei Đêga ala dap kngư drei ƀu mâo ôh. Mâo knŏng čăn ñu đôč, phung mă bruă ñu đôč. Leh anăn drei ƀuh, kơpul anai mă bruă, kơ klei ñu pia anăn Yuăn pia anăn tham ô tham nhũng. Leh kơ pô pôl mkăn đĭ mă bruă ăt tham ô tham nhũng mơh, ñu amâo lui ôh. Snăn yơh ñu kâo čiăng lač kñăm čiăng lač ti ala dap kngư Tây Nguyên. Leh anăn ti Hà Nội anăn knŏng pia sa đảng đôč, tơdah ñu dua đảng ñu dưi ƀiă. Đảng anai ƀơ̆ng, đảng dih có thể lên tiếng. Msĕ si mrâo anai drei ƀuh Thủ tướng Thái Lan, msĕ si mniê anăn mă bruă. Anai arăng mâo tŭ ư lŏ anai, tơnap anai arăng srăng ƀâo lŏ, ƀâo pô mkăn lŏ đĭ. Ƀuôn sang mâo ư jing, giá cả ñu pia xăng, đa lĕ hàng hóa anai đĭ, arăng amâo čiăng ôh. Arăng ƀâo pô mkăn lŏ. Snăn đảng arăng lač đảng ñu mâo dua. Ƀơi anai ñu mâo Thái Lan ñu mâo anăn kâo ƀuh tui si drei thâo ñu mâo phe áo đỏ, phe áo vàng. Leh anăn ñu mâo mtao, leh ñu mâo chính phủ mă bruă. Leh hrei tơlơi Thái Lan anai ƀuh yơh. Dêh dâo ñu pia lu hĭn dêh Yuăn pia xe con. Pă pơpông lu hĭn kơ dêh Honda. Ƀơi anai ăt Honda lu mơh. Ƀiădah amâo mâo msĕ si ti ala dap kngư Tây Nguyên ôh, ti Việt Nam dih ôh. Ti Việt Nam dih mă dêh Honda lu hĭn kơ dêh xe con, ƀiădah xe con ăt lu mơ̆n hĭn, ƀiădah với cái giá ñu pia anăn dêh arăng soát leh đăp lui leh. Sĭ mă 40 triệu, 50 triệu, 100 triệu anăn ƀơ̆ng ai xăng, ƀơ̆ng ai dầu mă ai yơh. Snăn čiăng brei ti Đêga drei ala dap kngư drei ta mâo klei mdrŏng sah, đĭ kyar ôh mâo ôh. Snăn ñu čih hlăm Habakuk, kdrêč 1 êlan 4. Luật pháp không được tôn trọng ñu pia, công lý chẳng được thi hành. Snăn drei ƀuh. Si ngă luật pháp không được tôn trọng. Hlei pô ƀu tôn trọng lŏ. Phung knŭk kna ñu ƀu tôn trọng luật pháp ôh, ñu lač brei drei, brei tôn trọng luật pháp. Drei ƀuh lĕ, tham ô tham nhũng. Hlăm anăn msĕ si cái vụ ñu pia anăn chuyến bay giải cứu, hlăm anăn, hlei pô prăk ƀơ̆ng lu hĭn Phạm Trung Kiên đứng đầu. Hình như là 252 lần hối lộ Phạm Trung Kiên prăk lu mơh. Leh êdei si ngă Chu Ngọc Anh mbĭt hŏng dŏ nơ̆ng yak test covid. Khăng êkei Nguyễn Thanh Long, nguyên Bộ Y tế. Ñu yơh pô thâo, ñu yơh pô ñu pia anăn mă bruă prŏng. Ñu dlăng klei bhiăn mơ̆ng ai mang đôč. Snăn ñu čih hlăm klei Habakuk kơdrêč 1 lăn 4 ñu laĭ: Luật pháp không được tôn trọng, công lý chẳng được thi hành. Snăn ñu ƀu thi, snăn ñu thi hành thực hành ôh jing. Ñu mă bruă tui si tơlơi ñu čang đôč, ñu mă bruă mục đích, ñu mă bruă anŭn kơ yua dah công lao, hrăm hrăm ar, ñu mă bruă là đó là cơ hội để ñu pia vơ vét. Ih ƀuh. Đêga tih sơngă, Đêga mă bruă Yuan, ƀu mâo ôh. Không có cờ Yuan pia, làm gì có cờ. Drei chỉ có bù nhìn thôi. Một là bù nhìn, hai là một con rối Yuan pia. Pit số 1, kơdăt số 1, pit số 2, kơdăt số 2. Bù nhìn mục đích ñu sử dụng anăk Đêga, ñu brei ngă khua mua anŭn, dưm krăt krâo anŭn, ñu brei prăk mlan, čang mục đích ñu pia gậy ông đập lưng ông. Mŭn ƀat kôp, pơwah hăng kôp. Čang jing Đêga, čang mă Đêga jing, msĕ si čang plư čim, mă čim. Čang plư prŏk, mă prŏk. Čang plư mja, mă mja. Čang plư djŏp mơnơ̆ng mơta anŭn, mă dŏ anŭn yơh. Snăn ñu lợi dụng ñu pia anăk Đêga drei. Hlăm anŭn ñu lợi dụng Đêga drei, mâo thâo klei, thâo hluh ôh. Mâo thâo sang ôh. Ñu laĭ ñu mâo trình độ văn hóa, ƀiădah drei ƀuh trình độ văn hóa, ñu mâo trình độ văn hóa ôh. Nếu mà có mâo trình độ văn hóa, ñu mâo mă bruă ôh kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu mă bruă kơ Đêga drei. Anŭn tơ anai kơ mâo sa Facebook Đêga drei mơ̆ ñu mă, ñu dŏ tơ la dăp ngư Tây Nguyên anŭn ai ñu kơ ƀuh. Ñu nhắn, ñu kết bạn hăng kâo, kâo nhắn kết bạn mơ̆. Kâo mâo e ngại ôh Yuan pia. Bất cứ pô kết bạn, nhắn kết bạn jih. Drei anŭn mâo dŏ lŏ, dŏ yôm ôh Yuan, không có gì để mất. Anai ñu kết bạn yơh. Anai ñu kết bạn yơh kâo. Ñu kết bạn kâo laĭ chào. Ñu chào mơ̆n kâo ih mơ̆ ñu cho hỏi ai vậy. Ñu laĭ không quen. Kết bạn Facebook cho vui thôi. Ừ, anŭn hă. Vậy hả? Không sao. Kâo kơ rup ƀơ̆k hô tông boh, boh tông kroh yơh ƀuh yơh. Djŏp mơnơ̆ng mơta. Rup lĕ ƀăng eh ƀuh anŭn eh đôč yơh, lu rup. Anŭn kâo kơ rup ñu tăm. Rup ñu tăm, rup ñu anai. Ba ƀuh hai, ƀuh ih. Yua anai, anai rup ñu anai. Kâo kơ rup ñu tăm laih anŭn. Kâo mơ̆ ñu anŭn. Kâo laĭ phung mluk kơ đaŏ kơ Yang Yêhôwa, kâo laĭ pă thăng ñu laĭ. Hăn yơh kâo mă bruă ñu laĭ. Ñu laĭ čăk mơ̆n. Laih anŭn kâo laĭ si ngă ih mâo mă bruă kơ Đêga, ih mă bruă kơ Yuan. Ñu laĭ tơ̆n ăt mă mơ̆ ñu laĭ. Laih anŭn ñu laĭ ƀu mă bruă Yuan ôh si tơ mâo prăk. Jih jang ƀôn sang drei mă bruă Yuan hă tơ mâo hma mâo mdê hă. Drông mă bruă kơnuk kơna hă, mâo pơ̆k mdrŏng hă, mâo pơ̆k prŏng sang prŏng hă, ƀu mâo. Phung mă bruă kơnuk kơna anŭn sĭt si akăč. Ñu djip ih rah ƀôn sang đôč. Kơnuk kơna lợi dụng ñu wĕ chức vụ quyền hạn anŭn brei ñu ngă, brei čăm ƀing theng kơnua mă lŏn ala dăp ngư drei, biă mơ̆ng đe drei yơh. Yuan mâo mŭt lŏn Đêga drei. Thŭn 1900 êlâo, thŭn 1975, Mi Prăng trŭn nao tơ ala Mi, tơ ala dăp ngư drei. Mi Prăng čang kŏ mjing Đêga drei. Čang mâo khua mua. Ƀiădah anai Đêga drei ƀu hmư̆ ôh. Săp Mi hlơi ôh, săp Prăng. Đang hmư̆ ôh săp Yuan phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Snăn yơh, Mi ñu lui. Drei ti kơ ngăn phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, drei ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam 50 thŭn anai laih. Ƀiădah đơ phung mĕt khua ăm dôn ƀôn sang hlâo anŭn. Ñu đa ñu djai laih. Ƀiădah mơnuih mrâo anai anŭn. Tôm hrăm hră, tôm hrăm ar, Yuan pia có trình độ văn hóa, nhưng mà không có ý thức, không nhận thức được cái tốt hay cái xấu. Đó là một vấn đề. Ti anăp kơnuk kơna Cộng sản. Ñu mâo djŏ msĕ si mơnuih thông minh ôh, Yuan pia trình độ ôh. Ñu lĕ con một con, ñu pia con rối thôi. Là một ñu pia anŭn msĕ si bù nhìn thôi. Ti anăp ƀôn sang ñu lĕ trình độ văn hóa. Ñu lĕ có một trình độ, trình độ ñu lĕ con khỉ, làm gì có trình độ. Nếu có trình độ, anh phải nhận thức được cái lợi, cái hại. Nhưng mà cái lợi như thế nào, cái hại như thế nào. Yuan pia anŭn có đem lợi cho những người buôn làng không? Không có, đem lợi cho Yuan đôč, kơnuk kơna Cộng sản đôč, ƀu mă. Anai, snăn drei ƀuh, mluk. Rõ ràng mluk, kâo ƀu hrăm hră ôh. Diih laĭ hmei mluk, nhưng mà hmei mâo mluk ôh, hmei tui duah lŏn ala dăp ngư drei. Hmei tui duah Đêga drei. Hmei tui duah lŏn, anŭn pia dôn ai mă drei, čang brei jing khul hơjăn, tui si bruă ih Yuan ñu ngă. Hmei mâo djŏ msĕ si diih ôh mă bruă ngă mưn. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam djai ƀôn sang drei, thu, Yuan pia thu mă lŏn ala hma mdê, djuh ia, anăk Đêga drei, anŭn srĕ, anŭn klei mluk ih. Klei mluk. Anŭn lăm tôm hră ñu laĭ mluk. Ñu jing kơhnâo. Pô kơhnâo anŭn jing mluk. Hlơi pô mđĭ ñu, arăng sa pah trŭn ñu, hlơi pô mtrŭn ñu, arăng pah đĭ ñu. Snăn mơ̆ tơ anăp anai drei thâo krăl ôh thŭn 2025 anai, jih jang bruă phung kơnuk kơna ñu ngă anăn. Brei Đêga drei ngă anăn, drei ƀuh yơh. Anai hĭn msĕ si arăng lač anăn đưa vào danh sách CPC leh, leh arăng đưa vào danh sách ñu pia theo dõi đặc biệt kơ bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah ñu ăt hợp tác, hợp tác kơ, ƀiădah ñu mă bruă tui si Aê Diê ñu pap brei pô phung roh ñu, leh ñu čiêm rông phung roh ñu, dlăng phung roh ñu ƀu gưt ôh. Ñu srăng tui si hlăm hră Kôlôsê ñu lač anăn. Tui si bruă ih ngă, ih ngă jăk, arăng brei jăk, ih ngă sat, arăng leh jih jang hrơi adai ăt dôk phat kđi ti sưng mtao Aê Diê mơh tui si ñu čih hlăm 2 Kôrintô, kdrêč 5, êlan 17, êlan 10 ñu čih. Snăn ayŏng amai adei, snăn kâo dưi mdei leh anăn kâo ăt mơi kơ jih jang thŭn phang mrâo anai, čiăng brei Aê Diê dôk mbĭt hlăm jih jang Đêga, ala dăp ngư drei, snăn kâo mni jăk lu.